Films, good news films, double favor without limits. Ifise intango kigira n'iherezo. Ifise intango kigira n'iherezo. Intango igira n'iherezo. Igifise intango igira n'iherezo. Intango iragoye, intango iragoye, intango iragoye. Uyisengere intango iragoye, intango iragoye, intango iragoye. Uyitondere intango iragoye, intango iragoye, intango iragoye. Mana we kora by'ukuri n'impanuro babaha mu gwaruka zose zaciye haziserukira ngaha gakora. Yewe jewe nanje koko nta mahoro ku munyavyaha. Bavuze ngo umunyakibi yiruka atakimiruka ni koko nibyo kuri. Ubu kuri eglise usigaye uhahunga wirukiyo yo kugira ngo ntibaze bave bagutenga. Yewe jewe Mama Pastor, niwumbwiye ayo majambo icyo bikora curazi kuyungikanya. Batwenga abandi batikwije yavyaye ndabakwaje. Mbega hugumo uvuga amajambo yo muri Bibiliya yo mu ntango yo mwitanguro yo mwiherezo nkuko mengi wanyu hatahabera hataba marayika. Nagome ndagutangariza kuri ino ncuro urehe ugumuzunguruka hirya no hino uca hirya uca no hino. Nagome ndagutangariza ndakubwire yuko iyi ndafise irimwo umwana w'umugabo wawe. Tashwi hamwe nogirirwa amahirwe ho hakaza ari umuhungu ahi wawe ahafise icicaro n'intebe azozigabana hamabura vangwashwe. Nivyo nivyo wumvishe mufasa akari nyuma karahinda. Uziko nujya mwana Diana aheruka kuvyara ari umugabo wawe. None wagira ngo ijya nzu abayemo sibaye mupangiye. Ujya mugabo ngo ni umupastori. Twese twaragiye ngo dadi baba kumbe shetani mbi twese raduhumya amaso ariko ubu nyene atihanye ngo ahinduke agiye kubona impembo. Mada ntujugumire nukuri n'intango. Claude arumva yumvise aho rero. Mama Pastor ni ikibazo kiri kandi siwe wenyine. Hariho haba mama Pastor bamwe iyo babonye mu rushengero ibigira 10 n'amashikanwa bagafungura baca bidibamira bagafata abagabo babo nk'ibinyabugingo biba ngaha kwisi bakiyobagiza yuko bambaye imibiri nabibashuka ugasanga gakiza bambuye batereye harijya bagafata intama bayoboye bagatangura kuzijya n'amagufa bakanunuza bagakuramo imisoso. Nawe rero wagenga urihenda umbabarira icanzanye ngasi naje gukuburira isoni ariko amajambo unyakirije muri runo rugo numvisa nkomanze ku mutima numva rankurugutuye bica biba ngombwa yuko nanje mvuguko niyi mvugo siyo nahorana umviriza rishare kinzanye ngaha nashaka jewe nawe tumenyane
nk'abasangiye umugabo erega mada tuvoma kw'iriba rimwe umutsima turawusangiye ivyo kuguma mbundabunda hirya no hino nivyo numva narambiwe. umvirize ndababwire ivyo mukora ibyaha mwinyegeje niki mureke kunkorera intebe ishushe umugabo sinkeneye nani mutsi warimo urumvikire muri ko munacafuriza umushinga naye kandi soni mufise ivyo bintu murumva ko bibaho ivyo bintu murumva ko bicabuka mwebwe ntamakuru afite ubuki ari wese utwaye inda niyo umugabo wanje nani soni Yo mama pasta ndakumviye n'akagongwe yo none ko na mweneyo yayemeye ahantu ubona kuri murasambira ubusa ewe uritoma ku gasaka ndabona ko ukunda ibishinga ntahe n'intahe zivuga reka ndayiguhe kiribanga bemukiribanga twatura abakozi b'Imana kandi twubashwe kuma uza kuvuga ko muje kuri TV online wansabye ushaka ndavyanga icyo tumvise ni giki aba ni bamwe biyita inshigwa rimenetse mugabo wanje ndaryambaye je ndagowe mugabo yesu ari uryambara wararyambaye umuntu akakubwira ukamengo ntiwumva murafata mugashigikira umuntu ni munini aragutse ntacu cyambariye guharira gusa guharira mu minsi yahera ngo umugabo wanje ngo yogenda muri kabushururu ngo nka Eliya ngo ni kinyabwingo ngo Imana yaguterekeye ku isi nta nisoni tuza wumva iyi ni intango hariho n'ibizokurikira hariho n'ibizohereza kugira umenye ukuri uriye ugahaga kirazira kuguma wemera ibintu byose ndagowe basha nimufashe gusenga mega ndabwira abandi ndagowe mugabo nawe wiyondaniye umugabo wawe mama pasta nukuri ico no guhanura nuko wakwiyakira kuko akabako karamaze kuba ubu tuvuga n'umugabo wawe yamaze gutanguza intambara kandi iyi ntambara iteza kuzana n'ingaruka rero imaze kuzana ingaruka igakubana nazo yonda ni umugabo wawe wowe uzojaga ukimbira wicyo kimbira n'abandi bazoza n'abandi basubire baze abandi mwihaye mucafuza aha n'abandi bana bacaza yarabaye daddy ni daddy koko babeshi baba ni baba ibyo nibyanyu bigira 10 n'amashikano Yesu nuvuga uramuzi Barendera mawe Vata kumutima Yesu Vata kumutima Nafuye Yo Yarabe mukiye nagowe Barendera Tachaye Yo Intango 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 uyisengere Pamela wa shetani we narakubwiye uva inyuma ya mwene data ariko ntabwo uvyumva umushaka kwiki wewe ahubwo je narakubwiye
ntuzosubire n'umusi n'umwe kwivanga mu byanje n'umugabo wanje ko nibikora. Okay. Raba kuri WhatsApp yawe. Raba kuri WhatsApp yawe. Ndabizi ko tunataja mbafise kuri wewe. Waramugize nka zezeta. Umva, ndaguha amasaha 28. Niyahera utazagenda kwisubira gatanya. Icyo gihe uzobitwa kuri umukinyi wa pornography. Uzosubira gucya. Teddy, ndakwingenza. Ibyo usabye ngiye kubikora. Tugiye gutandukana. Ariko sinivuba. Nawe ayo mafoto ucafuta mu telefone yawe. Okay. Koresha umwanya kugira wikize. Yesu, oh Yesu wacu, ni wewe mwisigirwa, lipa papa, lika la kashelebele, lipo tetebele, mami, ni wewe nzira rukuri n'ubugingo, ni wewe Yesu, oh risa papa, ni wewe mwami wizeye, ni wewe twizeye, ni wewe wenyene, ni wewe mwisigirwa, lipa papa, waravuze mwami, yuko, Nziza nukuri mwami Yesu turagushimiye turagukengurukiye muri byose dukorera mu bintu byinshi mwami wawe tugirira nukuri turagukengurukiye mwami Yesu turakweretse mwami ubugingo bwacu ubane natwe utuzigame utuzitirire utube hafi ni mwizina ryawe ryera mu izina ryawe ryera amen urakoze amen. Neza ariko ego n'amahoro amen sanzu uriko urasenga watogose byakomeye wari muri yo mwemu nibaza ko rugeze nko mu ijoro rya kabiri reka kugwanje ahubwo nibaza ko narigeze mu rya gatatu amasheri naguhamagaye kuri phone ndakubura nari ngaha hafi y'iwanyu hari akantu nangiye kuraba ndavuga reka ndace ndakurabe niko gusanga rero watogose uri mu mwemu byahataje ariko yari just ndakuramutse reka cenda nabandanya ngende kugira ngo sindagukore mu mwemu sheri umbabarire ubundi uyu munsi nawugize umunsi w'amasengesho disonzesha kugira ngo ushobore kuba connect n'ijuru sengera urugo kwacu ngo muri kazoza sengera igihugu ndetse sengera n'imitwaro yo mu rushengero kandi ndabizi wandondeye koko kuri telefone urambura ariko nari muri iki gikorwa kuko iyo ndi muri ibi mbabarire ntabwo nkoresha telefone ndayishyira mu kadege kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe gishobora kumvuruga mba nifuza kuguma ndi connect n'Imana yacu kuko nzi neza ko ntagize ubundi muntu aza kumvuruga abanyiciye byinshi rero mbabarire ko wandondeye ukambura thank you pa ntako bisa kugira umukunzi mwiza nkawe yubaha Imana asenga afata akanya
ko gusengera imitwaro agasengera ishengero agasengera igihugu numva gusa nabwira umwana ati yamva mana anyway sineba nkuko nanda bikubwiye harakamna ngiye kuraba hano hafi y'iwanyu yari just kugira ngo ndakuramutse ndabukumerewe sikazima renda kubonye reka ngende na cyane cyane bandanye igikorwa sindakuvana mu mwuka shitiko wihuse nanuko basi ndakuzimana we bandanye igikorwa wari urimo nanje reka ngende ushaka kuvuga ngo nagukuye mu mwuka bandanye reka basi ndashaka okay nakibaza Meme, warumvise ibintu vyambaye ko ejo? Teri afise ama video y'ivyo twakoranye na Smash. Kandi sizi umunsi umwe. Sha, Smash n'umugesera vraiment. Ni Bartazar. Ariko pame, shari ikintu ariko ndagutahurako. None kugira urinde ucinyuma umugabo wawe. Burya umugabo wawe arafise ikibazo? Oya, kuvuze ko umugabo wanje nta kibazo na kimwe afise niba ndamubesheye ahubwo wowe ari umuvumo wowe uraho wanyomereye nkaba nayifashe nk'ibisanzwe. wa mukobwa we ndakwihanije uva inyuma y'umugabo wanje nta n'isoni uraza agahinda unteje. Abana banje bari mu kwicwa n'inzara uzabana kuva kwicura bagashika n'inzara mu nda jajanye na sinkironga iconya kubera wewe n'ukuri mana n'ukuri urambabaje unteye agahinda ndi umugore w'isezerano kubwawe mpangayike abana basigameze nk'abamayibobo kubera wewe urambabaje. Umva rero wa mugore ndakubwire ndakwinginze nankure n'induru mu gutwi umugabo wawe nimba mukeneye uzomuhere kuri kitenge cawe kuko ni wandonda sije ndamurondera ivyo byo kumbwira ngo abana bawe navyo birabasha. Umugabo wawe nimba ari kirofa atazi guharasiye umugore we wo mu nzu akayiha umuhabara ivyo nibindaba uko ni kumbwiye ndakuvumye ndakubwiye ntuzigere uronka amahoro mu rugo uze wamuhangayika mu bagabo kugeza upfuye kubw'agahinda unteye urabona. Mada reka ndakwibutse ko utari Imana ikindi naco wowe nivyo akunda kumva makuru n'umuvyeyi wanje mume wako ni naye na ninatamba naye. Meme Teri ni inkozi y'ikibi uzi ugasima imitego ya neza vyabaye ngombwa ko nja gusaba divorce ahejo tuzoja kubimarira vyose jewe na Tony ariko ico bihenzeko Pamela sindi umwana ubu tuvugana namaze guhiga n'abakomisiyoneri bangushize imitungo yanje yose ku buryo cango rindi mishasha ndayandike ku bana tuzoja kugira divorce atakintu na kimwe mfise cyo kugabura nawe. Nawe nimba ari kubera watandukanye n'abagabo benshi sha warize uramenya ariko rero Pame cingira ndaguhanure nk'umugenzi woshaka wohindura izo ngeso zawe kuko ingeso ufise nta muntu n'umwe yo yihanganira.
bushora arashotse. Ibintu byawe byose nabimenye kimwe kwaco uko bikurikirana byose nabimenye ibyo uko ari wewe wari umugabo wa Pamela yari habara ryawe mwagenda guhehetana urangije umuterera kuri Toni intama y'Imana byose nabimenye ngira ndakubahuke kuko nawe ntiwiyubashe nta n'umunsi warimwe wigeze wiyuba reka na jewe nkuburira isoni hano gene gisa ukaje imbere y'abantu haleluya akwatandira ufise umunsi mubi ni umunsi nabonye mpura nawe mu buzima bwanje nkakubwira ngo ndagukunda ngo ndaza kubana na wewe namutufise uramemukiye ibyaha byawe ni byinshi. Madame tuza tuyage umakanya tuganire ndazi ko ariko ubu naho uravuga iki ikintu uri bumbwira jewe uravuga icyo uri bumbwira jewe umva ndakubwira ndatekera ibyanje byose nigira nje kuraba ahandi hantu ndi burindirire umwami wanje Yesu azantwara. Madame sheri ndagukomera amashi ndazi ko nakoze amakosa ariko nubwo nakoze amakosa ikintu cyo kwahukana ucikize kure ndakwinginze umfatira ingingo zose zibaho mugabo ikintu cyo kwahukana ntugishiremwo ndazi ko nakoze amakosa adasanzwe ndazi ko nakubereye umushinga ntaye mwiza ndazi ko nakoze ibintu byose bikumara amaza bikakura mu bandi bagore ariko ndagusavye imbabazi nukuri satani yarampendahenze nsanga naguye mu vyaha ubu nuwombaza ati vyagenze gute sinotahura ngo nabigiyemwo gute nanje si jewe ndakwinginze ndasonda nagutakambiye ndagukomeye amashi nukuri ibihano byose wompa ushaka nkubita unyicayeko igihano cyo kwahukana nukuri ntacyo nokora ndumwungere wewe ayo umwungere azicarico wewe hamwe n'abantu bakora nkawe Imana izobakubita yihanukiriye ibatondekesheje ku murongo umwe n'ivyiwe ibanzi bankubitire Mana yanje mukikoreza imitwaro abantu namwe yabananiye kwikorera ibyabananiye akaba ari byo muhambirira ko bandi Imana senga izokungubitira inkoni hamusigara ubona umuramu kuko nawe urambabaje mu mutima wawe ndakubwira wewe amahitamwo mabi sengera intango y'ivyukora ukwintango mbiza n'amaherezo mabi intango uyisengere intango uyisengere. Smash. Bro. Man, wakoze akazi keza bro. Hey. Ma umviza rakubwiza ukuri. Sivyo?
Pamela ibyo akora byose ntashobora gusimba. Ndakubwiye umutego twamuteze niwe. Iyi ni cause ya divorce kwiriye. Nta n'ahandi. Man, ibi ndabizi neza guhera uwo mwanya tonagomba ava mu maboko y'ujya mugizi wa nabi. Bro, ariko amashimeshi kuri wowe. Iyo ntari kukuronka ivyo navyo nakubwirako. Iki ni igikorwa c'ubwihevye nakoze. Intango y'ubuzima kw'intango mbi n'amahitamwo mabi sengera intango y'ivyo ukora Double favor without limits. Jeunes, good news films, double favor without limits.